Haino hailam sogo norok jotono no somung channel tini khe tui phaija oka gajor bai banda kobi chop khainani henai phaidi hingkai ralai girenai gajor tai banda kobi no nahadi banda kobi ang kuchi kuchi khe rakha obo bai tai gajor no obo bai no kuchi kuchi khaikya baksa borthi be kuchi kuchi khaikya tai moso kathang bo ang rawi rekha kuchi kuchi khaioi abo haike tai doina blai bo kaham kai sui kuchi kuchi khlai nakha tabuk banda kobi tai gajor no mix khaigiranai mix khai sapigiranai nahadi naithok tongkha white be orange khaioi o jorao moso kathang no bo orono rei siwana nahadi moso kathang kuchi kuchi rajang no bo orono rei sinai tai oro som kisarnai som ruwei som renai norok nangkhang kai baki mosla rok ri chaimano ang mosuguri kisari remano norok nangkhai riya bo tongmano mosuguri no angkhai mosuguri kisari rekha norok podre pod mosla rui bo chaimano angkhai riliya tai doina blai renai nahadi naithogui tongkha white orange green khaioi ekdom naithogui tongkha abono tabo mix khaigeranai norok pokra rok chop rok norok sana da musung o jorao masingo kasangma jorao sarigo ngai kono je kono kaisale kaisa sana musungo aboni bagui sele yaoi nogo obo haike khaisa khai belai no kothok kutung kutung belai no thokka hamma sanai thokka hambai serjak ma sanai ekdom fresh abo hai ma sanai ta nogo khaisa khangke bazaro paisa khangkai to ekdom kasam thok rok bai ma sanai abo hai nahadi mairum gura rakha ang wansuka mairum gura bai simino khainani henai nangkhai norok moida kisa beson kisa tai mairum gura kisa kai bo khlai chaimano angkhai mairum gura bai simino khaisinai henai wansuka kaisa haino hai norok ni thani koimong norok jodi no ani video no chaja khangkai like redi tai ani channel lo jodi no katalang tong khangkai bo subscribe khainani tapok di share khainani asek no hambai phaidi hingkai nahadi sa sapik bai kya obo haike joto mix khaikya ang mairum gura bai simino nahadi dului mangkha obo haike tabok taisa sapigei dul sinai kiting kiting khaioi norok nangkhangkai kolok kolok bo khaisai mano hekai petha petha kai bo awang bela bhage tagi bo seri chai mano angkai kiting kiting kai khaisinai chop ba kiting kiting kai khaisiwana ebo haike khlainai abo haike no joto no kiting kiting khai dul bai sinai je tongmani je tongmani joto na kiting kiting khe dulbai nai obo haike yango karayo bo thok box sai toni kha thok tungrui toni kha thok kufur obono tabuk oro truk truk khere nai je budul tongmani ang kisa kisa kano serena bajiwana norok nangkhang kai thok kabang kai to manaibo kotor hingang kai kabang no rimano horbo asa hayo kai rita tondi hor medium khaina toni di tambage himalay bising robo muna nango jodi no hor hayo hingang ke khamai thanai se khamai bising ke munglak aban bage hor truk truk khaina hor rowoi bono mufurnai puila rodrobo kol takol di kol khaike kagai thanai se bo brown color ngi color change ng haike hanke phirogei rimano aproke bokunungya kolimano taise nahadi brown brown ng khaiko ta phirogei rimakha kunungya hingke mairumba ekdom karak karak singi phaikya abono tabu hor truk truk khai hor rowoi mufurnai ta bahaita hingke norok bujiwi mangkhana nogo belai no klai khe khlai sai mano kutung kutung ekdom kachakma jora rogo hingke asek no nahadi kachak kachak wngkha obono tabuk yang belai kachak kachak no swkang tikhlai nagranai belai no kothok motom jib jib wngui tongkha obono ebo haike no kachak kachak khai tikhlai bai sinai tai baki tongma rok no tikhlainai obo sakha obono bo tikhlai granai thok kaham kai sokori tikhlainai te kaini no bo tikhlai risinai abo haike no bebang no ang serbai sinai
Nahadi bese kesak tongkha ekdom kothok motomoi bisingobo ekdom kumun kaham abo haike ang tei kok sabo yok phinai haino hai je tongmani je chakmani oro abo haike norok try khai nogo khlaisai nai di ekdom kothok ta sele di kwsrang khai di chana musung khai hingke bazaro paiyawi jototuku nogo khlaisai mankha aswk belai no kaham nijini bagwi nijini sorini bagwi abo haike no ang jotono serui tiklaibai sinai je tongmani nahadi aswk kwbangma wngkha ekdom crispy sijagwi tongo cherem cherem sakao aswk no hambai।